Ди адыгэ лъэпкъэгъухэ, ди адыгэ лъэпкъ, дэнэ фыщыӏэми, Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу сэлам гуапэ фыдох. Нобэ ди лъэпкъым и гуауэ махуэщ. Накъыгъэм и 11-м илъэс къэс адыгэхэр хэкум щыӏэми диаспорэм щыӏэми мэщыгъуэ. Кавказ зауэм хэкӏуэда ди адэжьхэр я фэеплъу мы махуэм дощӏэж. Ныщхьэбэ ди гуапэу ди хьэщӏэхэр къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Хэкум щыщ Кхъуэжь Заурбэч, адыгэ тхыдэтх, иджыри Тыркуем щыщ доктор Нэгуэрхэ Фэтхьи, адыгэ социолог. Иджыпсту Заурбэч ди гъусэкъым, ауэ къигъэзэжынущ эфирым Тхьэм жиӏэмэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ. Макъыр нэсрэ? Алыхьым фӏыкӏэ дрегъэблагъэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Заурбэч ди гъусэ, къысхуагъэгъу. Заурбэч ди гъусащ. Ауэ фэ фи декӏэ щӏэддзэнт, дыбгъэцӏыхутэмэ, хэт ущыщ, дэнэ ущыщи, тӏэкӏу уи биографием теухуауэ дыбгъэцӏыхутэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Сэ ипэ щӏэздзэнщ фыхуеймэ. Нтӏэ, нтӏэ. Ныщхьэбэ къыдэдэӏу ди лъэпкъэгъу псоми сэлам гуапэ ядох. Илъэсищэрэ хыщӏрэ хъуауэ хэкум дыкъыщрахуар. Мыпхуэдиз зэманым ди гукъауэр, ди гуузыр нэхъ мащӏэ хъуакъым, нэхъ ин хъуурэ, нэхъ куу хъуурэ макӏуэ. Сэ Нэгуэр Фэтхьи 1703 гъэм Туркием Къайсэр къалэм, Къайнар жыхуаӏэ Хьэткъуей къуажэм сыкъыщалъхуащ. Ипэрей еджапӏэр къуажэм къыщысыуха нэужь, къалэм сыкӏуэри лицейр, университетыр Истамбыл къыщызыухащ. Илахият жыхуаӏэ дин щӏэныгъэхэм ехьэлӏа факультетыр къэзыухащ. Абы иужь социологиемкӏэ къыпысщӏэри, доктор, доцент, профессор лэжьыгъэ псори лъэпкъ щӏэныгъэ социологием ехьэлӏауэ езгъэкӏуэкӏащ. Ди хэкуми пщӏэрэ я гъунэгъуу пщӏэрэ сынэкӏуащ. Зы мазэ, мазитӏ, мазищ сыкъэтауи хъуащ. Дыхуэзэшащ, куэд щӏауэ сынэкӏуэжыфаӏэми, мы гъэмахуэм Тхьэм жиӏэмэ, сынакӏуэмэ сфӏэфӏщ. Илъэситху хъуауэ факультетым и декану сылажьэти, ӏэнатӏэм сыӏукӏыфаӏым. Аращи, иджы нэужь нэхъ сынэкӏуэжыфыну согугъэ. Тхьэм жиӏэмэ, нтӏэ, нтӏэ. Цӏыху хуитыныгъэхэм, ӏэпхъуэныгъэм, тӏанэ псапэ щӏэныгъэхэм ехьэлӏауэ лэжьыгъэхэр езгъэкӏуэкӏащ. Османлы архивым илъэсибл ӏэзэу сыщылэжьащ. Хьэрыпыбзэр, фарисибзэр, уэсмэнлыбзэр фӏыуэ къызогъэсэбэп. Сэ тхыдэм сыпыщӏащ, ауэ си лэжьыгъэр и нэхъыбэу социологие щӏэныгъэращ. Мы архивым сызэрыщылэжьам щхьэкӏэ, бзэхэм сазэрыщыгъуазэм щхьэкӏэ тхыдэми сыпыщӏауэ сыщытщ. Аращ, Тхьэ фигъэупсэу. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Нтӏэ, иджы ди хьэщӏэс, ди хьэщӏэнур хэкум щыщ адыгэ тхыдэтх Кхъуэжь Заурбэч, къеблагъэ нэтыным. Фӏым дыхуеблагъэ. Нобэри хэт дэнэ дыщымыпсэуми, псори хэкум дыщыщщ. Хэт иджыпсту хэхэсми, псоми ди къуэпсыр къыщежьэ. Кхъуэжьхэ сащыщщ, си цӏэр Заурбэч, си ӏэщӏагъэр, си щӏэныгъэр зытеухуа тхыдэ. Къэбэрдейм Налшык щыӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр къэзуха 93-м, 1993-м. Итӏанэ къыпысщэри Москва аспирант къэзуха. Си зытеухуар иджыпсту Налшык Къэбэрдей-Балъкъэрым къэхутакӏуэ си лэжьыгъэр зытеухуар епщыкӏуханэ, епщыкӏубланэ, епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэхьэра хэкум и тхыдэ, адыгэм и тхыдэ, адыгэм и мызакъуэу, адыгэм ди гъунэгъу лъэпкъхэри хиубыдэу. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Нтӏэ, упщӏэхэм де щӏэддзэнс, Заурбэч, уэ удекэ щӏэддзэнс, Фэтхьи къытхуэгъутэмэ. Нтӏэ, упщӏэр апхуэдэщ. Ди лъэпкъым и гуауэр дэнэ лъэхъэнэ лъандэрэ щыщӏэддзэрэ? Мы щыгъуэщӏ махуэра хъун упщӏэр зытеухуари. Мы махуэр езы адыгэм куэд ӏей щӏаӏым зэрытӏэтрэ лъапӏэу дгъэлъапӏэу зэрыщӏэдзэрэ зы илъэс 102 нэхъыбэ дыдэу зэрыхъуар. Ауэ езы махуэр ӏэрыщӏу дэ езыхэм къэдгупсысауэ къыхэтхауэраӏым, илъэсищэрэ хыщӏрэ ипэ а зауэшхуэр щиухым, Урысей империем Кавказыр щиубыдым, щиубыдыпэм адыгэр ирихуу хэкум. 90 майм и 91-м, 1143 гъэм тхьэлъэӏушхуэ езыхэм ирагъэкӏуэкӏа я дзэхэр къыщыувыӏа щӏыпӏэм дей, Сочи, иджырей Сочи, Кбадэ, зауэр зэраухамкӏэ, зэрытекӏуамкӏэ, зэрыхуейм хуэдэу я мурадыр къызэрехъулӏам щхьэкӏэ, ар ягъэлъапӏэу а махуэм, майм и 91-м, ауэдэу дауэдапщэ гуэр ирагъэкӏуэкӏа тхьэлъэӏури хэту. Иджыри зэ 1770 гъэм а махуэр ягъэлъэпӏэжа езыхэм. Дзэхэр, урысыдзэхэм щыщ, къэзакъхэм щыщ гуэрхэр а гъэм, майм и 91-м, илъэс щэныкъуэ ипэкӏэ екӏуэкӏа тхьэлъэӏушхуэм и цӏэкӏэ аргуэру зэхуэсхэри зы махуэшхуи ягъэлъэпӏа. Итӏанэ езы Урыс империери лъэлъэжа, япэрей дунейпсо зауэм къемылу Советский Союзыр къэунэхури, Совет Союзыр къэунэхури, щӏагъуэу зауэ блэкӏам, адыгэм и тхыдэм хэт проблемэхэм зытемыпсэлъыхьыфурэ зыкъомрэ къекӏуэкӏа, ауэ Совет Союзыр лъэлъэжа нэужь утыкум нэхъ дыкъихьэу Ди гукъеуэ, ди тхыдэм хэт гуауэхэм дытепсэлъыхьу щӏэддза нэужь, а махуэр къапщтэмэ, ди бийхэм я текӏуэныгъэр ягъэлъапӏэу езыхэм хаха махуэр дэ Адыгэ Хасэм и фӏыщӏэкӏэ ди щыгъуэщӏ махуэу къыхэтхри, мис илъэс 22 хъуауэ идогъэкӏуэкӏ. Цӏыхум къащӏащ а махуэр зиӏисыр, абы и мыхьэнэр. Иджы дэнэ щымыпсэуми адыгэхэм а махуэр ягъэлъапӏэ, а махуэм лъэпкъыу, жылагъуэу утыку дыкъохьэри, ди щхьэм кърикӏуар къыдогъэкӏыж, дигу къыдогъэкӏыж. Дапхуэдэу ямыгугъами, а илъэсищэ зауэр езыгъэкӏуэкӏахэм дауэдэ гугъэ ямыӏами, а махуэр щагъэлъапӏэм тхьэлъэӏукӏэ, дзэ зэхэшэкӏэ. Дэ дыкӏуэдам зытхъумэжыфащ, дэнэ щымыпсэуми, адыгэхэр, хэхэс адыгэхэми захъумэфащ, хэкум ис адыгэхэми захъумэфащи. Мис апхуэдэу а махуэр щыгъуэщӏ махуэ тхуэхъуащи, лъэпкъым и тхыдэм хэт гуауэри къигъэлъагъуэу, лъэпкъым лӏыгъэ, ди адэшхуэхэм лӏыгъэ къагъэлъэгъуари игъэлъапӏэу апхуэдэу зы махуэщи, иджыри къыздэсым догъэлъапӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, дяпэкӏи ди псэр тӏутыху дгъэгъуэщэнкъым. Пэжщ. Упсэу, скъуэш. Нтӏэ, Фэтхьи, доктор Фэтхьи, уэ удекэ дыкӏуэнщ а упщӏэ дыдэм. Диаспорэм адыгэ лъэпкъ дэсхэр дауэ еплърэ мы махуэм и лъапӏагъэр, и мыхьэнэр сыту къикӏыр? Упсэу, Нарт. Иджы Туркием адыгэ Кавказ лъэпкъыу е тырку нэгъуэщӏ лъэпкъыу мы адыгэ ӏуэхум, Кавказ тхыдэм, итӏанэ мы лъэпкъ гъэкӏуэдым е ихуныгъэм ехьэлӏауэ тхылъхэр, диссертацэхэр ятхыу къытрадзэу къыдагъэкӏыу щӏадзащ. Мыр куэдыщэ хъуаӏым. Сэ 2009 гъэм докторскэ диссертацэр щызухам япэрейу мы тырку щӏэныгъэм хыхьащ адыгэ псалъэр, адыгэ ӏуэхур. Совет Союзыр зэхэлъэлъэжа нэужь адыгэ лъэпкъым я щытыкӏэр социологие еплъыкӏэкӏэ къэсхутэри, адыгэ щапхъэр, адыгэ лъэпкъым и щапхъэ жысӏэри, апхуэдэу ар литературэм хыхьа хъуащ. Ауэ абы нэужь тхылъи къыдэкӏахэщ, статьяхэри къыдэкӏахэщ, цӏыхухэм нэхъ къафӏэӏуэхуу, нэхъ щыгъуазэ хъуу щӏадзащ. Туркиеми аращ а хэкум къызэрыщаублам хуэдэу мы ихуныгъэм 192 илъэсым япэрей зэӏущӏэшхуэхэр мыбы Туркиеми къыщрагъэкӏуэкӏыу щӏадзащ, Истамбыл япэ зэриту. Аращи, иджы мы майм и пщӏыкӏузым, накъыгъэм и пщӏыкӏузым къыщыщӏэдзауэ 31-р, итӏанэ мазэм и щӏэм нэс телевизион каналхэр ирехъу, радиохэр ирехъу, газетхэр ирехъу, журналхэр ирехъу. Мыхэм псоми мы адыгэ ӏуэхур, лъэпкъ гъэкӏуэдыр, геноцидыр ирехъу, ихуныгъэр ирехъу. Мыхэм ехьэлӏауэ тхыгъэхэр, епсэлъылӏэныгъэхэр къытрадзэ. Цӏыхухэм нэхъ къафӏэӏуэхуу щӏидзащ. Иджыпсту мы нэтыныр едгъэкӏуэкӏыну щӏэддза къудейуэ тырку ныбжьэгъу гуэрым WhatsApp-мкӏэ къысхуитхащ. Алия Иззет-Бегович зэрыжиӏауэ, мы геноцидхэр тщыгъупщэнукъым, зыщыдгъэгъупщэнукъым. Аращи, черкес адыгэ ихуныгъэшхуэри тщыгъупщаӏым, зыщыдгъэгъупщэнукъым, жиӏэри езым сэ къысхуитхащ тырку ныбжьэгъум. Аращи, мыр тырку Туркие цӏыхубэм къащӏэу къацӏыхуу щӏадзащ. Парламентом мы махуэм ехьэлӏауэ партихэм я тхьэмадэхэм мессажхэр къату щӏадзащ. Туркием и тхьэмадэ Твиттерымкӏэ илъэс зыбжанэ хъуауэ мы махуэхэр къыщысым деж мессажхэр мыпхуэдэу къет. Аращи, дунейми нэхъ къыщӏацӏыхуу щӏадзащ. Адыгэхэми леишхуэ зэрырахар, я щӏыналъэм и мызакъуэу я хьэкъри я зэрыӏашхар, я пщӏэр якъутэну зэрелэжьахэр. Аращи, мыхэр цӏыхум я гу къабзэм идэӏым. Мыхэр къуаншагъэщ, залымыгъэщ. Аращи, мы къуаншагъэхэр зылэжьа цархэм, а лъэхъэнэм щыӏа генералхэм я цӏэкӏэ нобэ Урысейр езыгъэкӏуэкӏыр, Урысейм и тетыгъуэ зи ӏэмыщӏэ илъхэм къытхуэвгъэгъу, ди адэжьхэм лей къывахащ, жаӏэ къудеймэ аращ. Мыри фэри фи хэкущ, фэри фыщыхуейм деж къэвгъэзэжын хуитыныгъэ фиӏэщ, ди хабзэр мыпхуэдэу дгъэпсыжащ, жаӏэмэ аращ. Нэхъ зауэ банэкӏэ дыздэкӏуэфыни къытӏэрыхьэфыни зыри щыӏэкъым. Дэ дызыщӏэхъуэпсыр къытхуэвгъэгъу жаӏэнурэ ди хьэкъхэр аргуэру къыдатыжыныращ. Иджы Туркием мы къатххэм дызыхаплъэкӏэ уи упщӏэм и жэуапу мы адыгэхэм я гукъауэр тӏэкӏу нэхъ пасэу къежауэ аращ. Псалъэм папщӏэ, 1123 гъэм урыс цар пащтыхь Еплӏанэ Иван тетыгъуэр къыӏэрыхьа нэужь, мы урысхэр дуней къэралыгъуэ хъун папщӏэ, къэралыгъуэ ин хъун папщӏэ, псы хуабэхэм, хы хуабэхэм къехын хуейуэ, заубгъуну, нэхъ ин хъун хуейуэ еплъыкӏэ къищта нэужь, мы адыгэхэми ӏуэхур къяуэлӏэну а стратегиер къежа хъуащ. Абы иужь ар нэхъ хуэзгъэкӏуэтар 1322 гъэм тетыгъуэр къызыӏэрыхьа Петро, Дели Петро жаӏэ Тыркумкӏэ. Аращ а хы хуабэхэм ӏэмал имыӏэу дехын хуейщ жиӏэри а стратегиер къищта нэужь, ӏуэхур нэхъ адыгэхэмкӏэ къэкӏуа хъуащ. Ауэ тхыдэм нэхъ къыхэпсыр 1720 илъэсращ. Абы къыщыщӏэдзауэ адыгэ щӏыным урыс дзэхэр къихьэу щӏадзащ. Ауэ зауэшхуэхэр нэхъ егъэзауэ къыщыхъуахэр 1743 гъэм къыщыщӏэдзауэ 24 пщӏондэху. Абы ипэкӏи 1792 гъэм имам Мансур япэ зэриту абы къыкӏэлъыкӏуэ имамхэми мы урыс дзэхэм япэувыжурэ Къафкъас щӏыналъэр яухъумэну иужь итахэщ. Яни Тыркумкӏэ къыщытрадза тхыгъэхэм уазыхаплъэкӏэ нэхъ къыхэпс псалъащхьэхэр мыхэращ. Зи имам Шамил зэрыпэувэжар а Къафкъас щӏыналъэм зэкъуэтыныгъэ Имамат къэралыгъуэ жыхуэпӏэну зы зэкъуэтыныгъэ зэтригъэувэну зэрелэжьар. Мыхэм ехьэлӏауэ куэд къатхащ. Итӏанэ ӏэмал къыхуэмынэу гъэру заритын хуей зэрыхъуам ехьэлӏауэ тхыгъэхэр, тезхэр щыӏэхэщ, макъалэхэр щыӏэхэщ. Тыркумкӏэ литературэм мы адыгэ ӏуэхум къеуэлӏа гукъауэр къызэрыхэпсыр и нэхъыбэу мыращ. Яужьрей илъэсхэми Анма, яни а щыгъуэ махуэр зэрагъэлъапӏэм ехьэлӏа хъыбархэр, мыхэр адыгэ менталитетым, адыгэ гупсысэм, адыгэ кимликым къызэрыхэпсыр, адыгэ кимликыр щӏэрыщӏэу зэтегъэувэжынымкӏэ мы щыгъуэ махуэхэр зэрылажьэр, мыхэм ехьэлӏауэ социологие лэжьыгъэхэри щыӏэщ. Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу. Заурбэч, уэ уи декэ дыкӏуэнщ упщӏэр Кавказ зауэр къыщӏегъэкӏа къэхъугъэхэр сытхэра? Сыт ӏэмал зэрыхъуар мы зауэм щӏэдзэным папщӏэ? Зауэр зауэр къыщӏрагъэжьар жыпӏэура? Нтӏэ, зауэр Щхьэусыгъуэра? къыщӏрагъэжьар. Щхьэусыгъуэра зыщӏэупщӏэр? Щхьэусыгъуэ, нтӏэ, сыт щхьэусыгъуэ щӏрадза мы зауэр? Нтӏэ, Кавказри апхуэдэу и закъуэу къазэуауэ зыгуэрэкъым. Кавказыр къыщазауэ лъэхъэнэм дуней псом щытепщу империе зыщыплӏ, европей империе зыщыплӏым зэрытщӏэщи, дуней псор зэхуаугуэшауэ щыта епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэм ирихьэлӏэу. Кавказри зэпыубыдауэ щыта империе зытӏущым я зэхуакум Урысейр, псалъэм щхьэкӏэ, Урысей империер, Уэсмэн империер, Иран империер зэпеуэрэ, Кавказым щызэпеуэрэ. Кавказым ис муслъымэнхэр Уэсмэн империем зэрыхъукӏэ къигъэсэбэпу, къигъэсэбэпыну хэту, Урысей империем Кавказым щыпсэу чристиан лъэпкъхэр нэхъ и дэрэгъуу ар къигъэсэбэпыну хэту, абыхэм щхьэкӏэ зауэ хуэдэу ар щхьэусыгъуэ ищӏу. Дуней псом къыщекӏуэкӏа зэпеуэ, ауэдэ империешхуэхэм я зэпеуэм язура Кавказым къыщекӏуэкӏа зауэр. Ауэ Уэсмэнри Иранри къарууншэ хъуауэ текӏуэта нэужь, езы Кавказым иса лъэпкъхэм нэхъ къару зиӏэ, нэхъ ресурс зиӏэхэм зэрыхъукӏэ я щхьэр яхъумэжын щхьэкӏэ, я хуитыныгъэр яхъумэжын щхьэкӏэ, империе нэхъ лъэщу къыщӏэкӏам, урыс империе нэхъ лъэщу къыщӏэкӏам иужьрей илъэсищэм гуащӏэу къыщӏэта. Урысей империем лъэныкъуэ псомкӏи зиубгъут, зэрыхъукӏэ Европэми ихьа, мес Польшэр иубыда, Финляндиер иубыда, иджырей Азие курыххэм, псалъэм щхьэкӏэ, иджырей Казахстан, Узбекистан, Таджикистан къэралыгъуэхэр зэрыс щӏыпӏэри иубыда, модэкӏэ хышхуэм нэс и гъунапкъэхэр ихьа, Японием нэс Аляскэр иубыда. Лъэныкъуэ псомкӏи заужьт а империешхуэхэм, инджылызхэм ейм, французхэм ейм, урысхэм ейм. Аращи, щхьэусыгъуэ лей хуейтэкъым апщыгъуэ. Апщыгъуэ дуней псом къыщекӏуэкӏыр зы политикэт. Пхузэфӏэкӏмэ, къару уиӏэмэ, утекӏуэмэ, уи гъунапкъэр нэхъ мащӏэ дыдэу бгъэбыдэнут. Пхузэфӏэкӏмэ, уи гъунапкъэм деж щыс лъэпкъхэр, къэралхэр зыхэпшэнут. Ар зыфӏэмыкъабыл гуэр къыхэкӏыу щытмэ, залымыгъэкӏэ уи унафэм щӏэбгъэувэнут. Итӏанэ а империехэм и зэманыр блэкӏри, мис мы Етӏуанэ дунеишхуэ зауэм нэужь, а империехэр лъэлъэжа. Лъэпкъ нэхъ къызытенахэр хуит хъужри езырыжу мэпсэу, ауэ мис а империем я гуащӏэгъуэм хэкӏуэдахэм ящыщ зыщ ди адыгэ хэкур. Лъэпкъыр ирахуами зыгуэрурэ къела, ауэ хэкур, адыгэ хэкур зэхэкъута хъуа. Щӏыналъэр зы империем ӏэщӏыхьа, цӏыхур, лъэпкъыр адрей империем ӏэщӏыхьа. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Мом хуэдэ упщӏэ къокӏ, яни Урысей империем Кавказым хэмыхьамэ, нэгъуэщӏ империер хыхьэну пӏэрэт? Апхуэдэу угупсысэфынкъым, тобэ, абы и тхыдэр блэкӏам зэхъуэкӏыныгъэ дэ хэтлъхьэфынукъым. Ар зэрыхъуам хуэдэу хъуащ. Нэгъуэщӏ зыгуэрурэ къэхъуфынкӏэрэ хъунут ар, псалъэм щхьэкӏэ, апхуэдиз залымыгъэрэ апхуэдиз лейрэ, псалъэм щхьэкӏэ, зэрамыхьу я унафэм хэкур щӏагъэувэми, щыпсэу лъэпкъхэр апхуэдэу ӏисрафу, лъапсэрыхыу, ирамыхуу, зэтрамыукӏыу, ямыгъэкӏуэду, псалъэм щхьэкӏэ. Ауэ а зэманым къащыхъуащ адыгэр Кавказым къинэмэ, империем и дежкӏэ, Урысей империем и дежкӏэ шынагъуэ къэнэну. Хэкур быдэу езым и унафэм щӏигъэтыфыну. Арати, кърагъэзэгъа, я напэ кърагъэзэгъа. Къэралым ущытепсэлъыхьым де, империем ущытепсэлъыхьым де, напэм утепсэлъыхьыну дыхьэшхэн зыгуэр лъэныкъуэкӏэ. Ауэ дауэдэу щымытми, мы ӏуэхур къыщыхъуам епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм апхуэдэ залымыгъэ дыдэ зэрыхъукӏэ Европей империем зэрамыхьэжу хъуат, нэхъ хьэлхэм зихъуэжат, нэхъ щабэ хъуат. Псалъэм щхьэкӏэ, Урым империем и зэманым е ассирийхэм я зэманым ар хабзэххэт, лъэпкъыр бубыдам е зэтебукӏэнут, е я хэкум ипхунурэ уэ уи щӏыналъэм иппхъэнут, хэбгъэшыпсыхьын щхьэкӏэ. Ауэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэкӏэ мы адыгэм къыщыщӏа ӏуэхугъуэр щапхъэ зимыӏэ гуэр. Европэм ар, Европэм и гъунэм. И курыхыу жытӏынкъым, ауэ и гъунэм. Псори кӏэлъыплъу, псори еплъу, зы илъэсым, илъэситӏым, илъэсипщӏым зэрекӏуэкӏар а зауэр, зэрекӏуэкӏа щӏыкӏэр а зэманым щыӏа дунейпсо дунейпсо хабзэ жытӏын абщыгъуэ къэхъуу щӏидза, зэрыпцӏэу щӏидза мис иджыпсту дуней псом хабзэ хуэдэу щызэрахьэр, къэралхэм я зэхуакукӏэ хабзэ щызэрахьэр, международное право жытӏынщи, а зэманра нэхъ къыщежьар. Мис абы емызэгъыу зыгуэрт ар адыгэм къатехьа лейр иращӏар. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Фэтхьий, уэ уи дежкӏэ дыкӏуэнщ иджы мо мы Кавказ зауэм щымыдзыгыщӏэ е щӏэдзапӏэм дей Осман Осман къэралыгъуэм дапхуэдэу еплъырэт мо Кавказым и ӏуэхур? Сыт нэкӏэ Упсэу. еплъыт? Иджы Къафкъас щӏыналъэм и пэжыпӏэ жыжьэу щыс урыс пащтыхьми уэсмэнлы пащтыхьми фӏы дыдэу яцӏыхуу щытаӏым. И щӏыналъэри, и хьэуари, и псы, и ятӏи, и цӏыхуи, и лъэпкъи яцӏыху дыдэу щытаӏым. Уэсмэнлым километркӏэ пэжыжьэӏым. Къафкъас щӏыналъэр хуабжьу пэгъунэгъут. Итӏанэ зэпыщӏэныгъэ зыгуэрхэри яӏэт, ауэ къафӏэӏуэхутэкъым Къафкъас щӏыналъэр. Мыр тэмэму урысым триха нэужь, Уэсмэным ӏэщӏэщӏа нэужь, ар урысыр кӏуэ пэтрэ нэхъ ин хъуу, нэхъ къару хъуу, а шынагъуэр къыпэува нэужь, Къафкъас щӏыналъэр тӏэкӏу нэхъ къыфӏэӏуэхуу щӏидзащ. Пашэ жыхуиӏэ генералхэр нигъакӏуэу, рапортхэр къаригъэтхыу сыду а щӏыналъэр, а цӏыхубэр яцӏыхун мурад къагъэлъагъуэу щӏадза къудейщ. Гувахэщ, ӏейуэ гувахэщ. А лъэхъэнэм ятха псалъэм папщӏэ Имам Мансур ехьэлӏауэ ятхауэ Топкапы пащтыхь унэм иджы музейу ягъэлажьэ ӏэрытх тхылъкуэм сыхэплъат сэ. Яни абы ятхахэр телъыджэщ. Яни муслъымэн зэкъуэшыныгъэми къезэгъынукъым, къэралыбэ зэхущыткӏэми къезэгъынукъым. Яни информацие пэж зэбгъэдалъхьэфаӏым. Аращи, рапорт мыпэжым ехьэлӏа стратегиери пэж хъунукъым. Уэсмэнлым аращи, Къафкъас щӏыналъэм ехьэлӏауэ политикэ тэмами стратегие тэмами зэригъэпэщэфаӏым. Имам Шамил къэсыху а имаму блэкӏахэми, Къэбэрдейми, Адыгейми лъэпкъыу, тхьэмадэу зэуахэми, абыхэм ехьэлӏауэ щӏэныгъэ тэмэм зэрагъуэтыфаӏым. Имам Шамил ехьэлӏауэ къатха, а лъэхъэнэм ятхауэ щыт документхэм, Уэсмэнлы архив документхэм ущыхаплъэм деж, тӏэкӏу къафӏэмыӏуэху хуэдэу, тӏэкӏуи зыгуэркӏэ альтернатив зы хъалифэт, альтернатив зы имам хъуну пӏэрэ, жаӏэурэ шынагъуэ гуэрхэри къагупсысу апхуэдэу зы ӏуэхуи щыӏэщ. Аращи, политикэ тэмэм ирагъэкӏуэкӏауэ жытӏэфынукъым. Адыгэхэми закъыпащӏат, яни хэкум къикӏауэ Уэсмэнлым къэкӏуа лӏыкӏуэхэм сытхэм ягъэхьэщӏащ, ауэ псалъэм папщӏэ ӏэнатӏэ тэмэм зыӏыгъ зы тетыгъуэ унафэ зыщӏыф зыгуэрым хуэзыным папщӏэ мазих Истамбыл дэсын хуей хъуащ а лӏыкӏуэр. Яни Къафкъас политикэри Къафкъас щӏыналъэри урысыр къеха нэужь, егъэза хъуа нэужь, дауэ хъуми зэрахуэу щӏадзащ. Абы нэужьи Уэсмэнлыри зэхэлъэлъыжу щӏидзащ, зэбгрытэкъуу щӏидзащ, къаруи къыхуэнэжатэкъым. Хузэфӏэкӏа куэдыщи щыӏэкъым, яни. Кӏуэ урысыр урысымрэ Уэсмэнымрэ зэзэуэн хуей хъуамэ, кӏуэ муслъымэн цӏыхубэр хэт нэхъ зыкъуэувэнур? Муслъымэныращи, апхуэдэу къигъэсэбэпу, тӏэкӏу къигъэпӏейтейуэ сыду зыгуэркӏэ къысщхьэпэну пӏэрэ жиӏэри мыпхуэдэ гупсысэхэри щыӏащ. Яни сэ Уэсмэнлы архивым щӏэлъ документ псори иджыри яухаӏым. Тасниф ящӏ classification лэжьыгъэр яухауэ щыткъым, ауэ и нэхъыбэр яухащ. Абыхэм уащыхаплъэм деж моуэ теубыдауэ Политикэ стратегие тэмэм яӏэу жыпӏэфынукъым. Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу, упсэу, Фэтхьи. Заурбэч, уэ уи дей къэдгъэзэжынщ. Кавказ зауэр илъэс щэрэ зырэ щекӏуэкӏуащ, псори апхуэдэу доцӏыху. Адыгэхэр я закъуэу зэуахэ, хьэмэрэ нэмыщӏ Ищхъэрэ Кавказ псо лъэпкъхэми а зауэм ялъэӏэсауэ щытрэ? Зауэм и гуащӏэгъуэр апхуэдэу псори абыкӏэ мыарэзыми, зыкъомым апхуэдэу къалъытэ 1103 гъэм Мэздэгу щаухуа гъэм щыщӏэдзауэ 1142 гъэ екӏуэкӏауэ. Ауэ къапщтэмэ, епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм щыщӏэдзауэ, епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэм щыщӏэдзауэ Урысей къэралыгъуэр лъэ быдэкӏэ Кавказым щыувыну и гугъэу зы ӏэмал гуэрхэр къилъыхъуэт, Гюрджыстаным зыпищӏэт, езы Гюрджыстаным я пащтыхьхэри Москва кӏуэурэ, лъаӏуэурэ урыс къэралыгъуэр я ӏуэхухэм хашэт, я проблемэхэм хашэт. Аращи, 1143 гъэм ипи зауэ къыщекӏуэкӏа ди хэкум, псалъэм щхьэкӏэ, 1193 гъэм зэ уэру къихьа Дагъыстан лъэныкъуэмкӏэ, зы илъэсипщӏ дэкӏа нэужь етӏуанэу къихьа Пётр Первый и зэманым иджыри зэ 1792 гъэм къихьэри Дагъыстаным и ӏыхьэфӏыр иубыда. Сытми, зэхуакушхуэ яӏэу а зауэхэм, зауэ зэпыту, зэкӏэлъыпыту емыкӏуэкӏыу зы лъыгъажэ гуэрхэри къыщыхъут мыбы. Ауэ мис а Кавказ зауэ езыхэм зыфӏащыжа Кавказ зауэ, Кавказым щыпсэу лъэпкъым нэгъуэщӏ цӏэкӏэщ ар зэрацӏыхур. Иужьрейм Урыс-Кавказ зауэ жаӏэу и цӏэр зэдвгъэхъуэкӏ жаӏэуи къыхэкӏащ зыкъом, тхыдэтх зыкъом. Ауэ сытми Кавказыр зэраубыда зауэшхуэмкӏэ Кавказ Ищхъэрэм щыпсэу лъэпкъхэм дауикӏ нэхъ жыджэру хэтаи, нэхъ мащӏэу хэтаи щыӏэщ. Сытым къыхэкӏыу? Лъэпкъ псори зэхуэдэкъым. Зыр нэхъ бжыгъэкӏэ нэхъыбэщ, нэхъ ресурскӏэ нэхъ лъэщ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Кавказым иса лъэпкъхэм я ныкъуэр адыгэт, проценткӏэ къапщтэмэ, бжыгъэкӏэ. Иджыри лъэпкъ лъэщ, бжыгъэкӏи мымащӏэу, ресурскӏи мымащӏэу щыӏащ. Лъэпкъ нэхъ цӏыкӏуи щыӏащ. Псалъэм щхьэкӏэ зы процент, процентитӏ фӏэкӏа мыхъуу. Цӏыху исым, Кавказ Ищхъэрэм, цӏыху исым и зы процент, процентитӏ фӏэкӏа мыхъуу, процент зыбжанэ фӏэкӏа мыхъуу. Е нэхъ бгым ису, тафэм темысу, зэрызэуэн ӏэмали, зэрызэуэн ресурси ямыӏэу. Аращи, псори, псоми я щхьэ кърикӏуащ а зауэр. Ауэ, дауикӏ, бжыгъэкӏэ нэхъыбэ, ресурскӏэ нэхъ лъэщ, нэхъ лъэпкъ пашэ, нэхъ тафэм теса, нэхъ урыс гъунапкъэм пэгъунэгъуу щыса лъэпкъхэм, дауикӏ, нэхъ а зауэр нэхъ гуащӏэу къалъыса лъэпкъ псоми уеплъу щытмэ, зауэм къелаи щыӏэщ, я бжыгъэри хэхъуауэ мы илъэсищэрэ щэныкъуэм, илъэсищэрэ хыщӏым, пщӏыкӏэ, пщыкӏутхукӏэ хэхъуауэ. Зи бжыгъэ хэщӏаи щыӏэщ. Псалъэм щхьэкӏэ, иджыпсту хэкум адыгэу исыр зауэм щыщӏидзэм бжыгъэу диӏам нэхърэ нэхъ мащӏэщ. Аращи, зауэр псоми я щхьэм кърикӏуа, щхьэж и къарум, и лӏыгъэм и къызэритӏасэм хуэдэу зауэм хэтащ, ауэ адыгэм хуэдэ, абазэм хуэдэ, убыхым хуэдэ зауэм я бжыгъэр хэзыгъэщӏа, я я лъапсэрых зыхуэхъуа лъэпкъ тобэ ярэби Северный Кавказым, Кавказ Ищхъэрэм ис. Адыгэхэращ, ара? Адыгэр, абазэр. Абазэр, нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Фэтхьи, уэ уи деж иджыри зэ къэдгъэзэжынущ. Мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Тхыдэр къигъэлъагъуэр минрэ щийрэ тхущӏрэ бгъу гъэм щыщӏэдзауэ Османрэ османхэмрэ урысхэмрэ псалъэу щӏадзащ. Мо адыгэхэм Осман хэгъэгум ирахужыну апхуэдэ мурад къащтауэ, апхуэдэ гупсысэ ирагъэкӏуауэ щытащ. Ар ди лъэпкъым и зэрану дауэ къикӏар? Упсэу. Иджы мы уи упщӏэм Уэсмэнлым и лъэныкъуэкӏи, Урысым и лъэныкъуэкӏи а тетыгъуэр зи ӏэмыщӏэ илъхэм ямыдэну зы гупсысэ хэлъщ. Урысми зэӏухауэ ядэӏым Къафкъас щӏыналъэр яунэкӏыну, адыгэхэр ирахуну, ирагъэкӏыну. Ар зэӏухауэ жаӏэм, ауэ мыр къэзытхыжахэр щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, Къафкъас тхыгъэхэр жыхуиӏэ и тхылъым Федаев Кубан аткӏэ горци жаӏэ ахэм, мы горци лъэпкъхэр зыджи дищыкӏагъэӏым, дахуэныкъуэӏым, ауэ я щӏыналъэм дыхуэныкъуэщ, жеӏэ. Сыт абы къикӏыр? Ахэр е быукӏынущ, е ипхунущ. Щӏыналъэращ ахэр зыхуейр. А и программэм и къыщӏэдзапӏэм упщӏэ къэптат, Заурбэч жэуап къритащ, сэри абы зыгуэр къыщӏизгъумэ сфӏэфӏщ. А Спенсери къитхыжащ ар сызэрыгугъэмкӏэ. Мы урысхэр, урысхэм я закъуэкъым, нэгъуэщӏ лъэпкъым, нэгъуэщӏ щӏыналъэм те къару псоми зы е зыбжанэ щхьэусыгъуэ къагъэувын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, Америкэр Иракым щытеуэм деж, мыстым Афганым щытеуэм деж, зыгуэрхэр къигъэлъэгъуащ щхьэусыгъуэ. Демократие яхуэтхьынущ, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу. Ахэр кӏуэ нэпцӏу щытми, мы урыс тетыгъуэр зыӏыгъхэми а инджылыз литературэм Дж, Си, Си шымкӏэ къахуэкӏуащ, жаӏэ. Зыр Christianity, Си хьэрфымкӏэ къызэригъажьэм щхьэкӏэ, мы джаурхэр, мы диныншэхэр, иманыншэхэр христианыгъэм, христиан дин гъуэгу занщӏэм къытедгъэхьэнущ, жаӏэурэ. Итӏанэ цивилизация, мы бгырысхэр, къущхьэдэсхэр цивилизацие яӏэӏыми, аращи цивилизациер ябгъэдэтхьэнщ мыхэм, жаӏэурэ апхуэдэ щхьэусыгъуэ нэпцӏ къагъэувт. Ещанэри мыхэм щэн-щэхуэнри ящӏэӏым, ахъшэри зиӏысыр ящӏэӏым, коммерс. Коммерсыр мыхэм ядгъэцӏыхунущ, жаӏэурэ, яни мыр тыркубзэкӏэ къатхыжа литературэми мыпхуэдэу къыхощыр. Яни урысхэм Къафкъас щӏыналъэр щаубыдым деж дунейми зыгуэрхэр яжраӏэн хуейӏэ. Дэ дызалимщ, дыцӏапӏэщ, дыцӏыху ӏейщ, мыхэр зэтедукӏэнущ жаӏэнукъым. Мыхэр цивилизацие ямыӏэуэ бгырыс лъэпкъыу ӏиманыншэщ, цӏыху ӏейхэщ, мыхэр дэ дгъэсэнущ, мыхэр дэ цивилизацие ябгъэдэлъхьэнущ сыт жаӏэурэ апхуэдэ щхьэусыгъуэхэкӏэ дуней цӏыхубэр къагъапцӏэт. Иджы яужьрэ уи упщӏэм нэхъ хэдгъэпсын хуей темэр сытыт, ар сигу къэбгъэкӏыжмэ, нэхъ псынщӏэу жэуап уэстыжынщ. Нтӏэ, мыст Осман империемрэ урысхэмрэ. Ха-ха, тэмэм, тэмэм. Иджы урысыр хуейт Кавказ лъэпкъыр щӏыналъэм иригъэкӏыну. Уэсмэнри хуейт Уэсмэнлым и цӏыхубэр, населениер ӏейуэ зэхэукхъуат. Муслъымэнхэр дзэм хашэт, нэгъуэщӏ дин зыӏыгъ зы цӏыху хагъэхьэтэкъым дзэм. Ауэ щӏыналъэр ин ӏейщ, щызэуэн щӏыпӏэхэр куэдщ, и бийхэр куэдщ, аращи, муслъымэн цӏыхухъум и бжыгъэ ӏейуэ къехуэхащ. Зы зэман къакӏуэри христиан лъэпкъыр щэм щыщу плӏыщӏым нэсащ. Аращи, шынэри иджы лъыхъуэу щӏидзащ. Кавказ щӏыналъэри а лъэхъэнэм тӏэкӏу къацӏыхуу щӏадзэри, мыхэр цӏыху быдэщ, цӏыху пхъашэщ, зэуакӏуэхэщ, цӏыху пэжхэщ, къыуэпцӏыжынукъым, дэ ди бий нэхъ ину урысми фӏыуэ пэувэжахэщ, я бжыгъэр мащӏэми, я ӏэмэпсымэр мащӏэми. Аращи, мы гузэвэгъу ит ди муслъымэн дин къуэшхэр едгъэблагъэмэ хъунущ жаӏэри, тӏуми я ӏуэхум къекӏуащ мыр. Зым ирихуну хуейщ, зыми муслъымэн лъы къабзэ, лъы быдэ, лъы лӏыхъужь, лӏыхъужь лъы хуейщ. Аращи, мыпхуэдэу зы зэгурыӏуэныгъэ, зэгурыӏуэныгъэ жытӏэнум, ауэ зэпсэлъэныгъэ зэдащӏащ. Сыт щыгъуэ? Сэ архивым хэслъэгъуа зы документым и тхыдэр мы ихуныгъэр къыщыщӏадзар илъэс щэныкъуэ ипэкӏэ. Ауэ, зэрыжысӏауэ, документхэр псори иджыри утыку къихьауэ щыткъыми, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къыщӏэкӏыжынкӏи хъунущ. Уэсмэнлым и лӏыкӏуэ 150 хуэдиз, егъунэгъуу 150 хуэдиз муслъымэн адыгэ мыбыкӏэ къашэну, апхуэдиз ирагъэблэгъэфэну зы гухэлъ зэряӏэр гуригъэӏуащ. Урыс пащтыхьым и лӏыкӏуи ахэр ифши дэри идгъэкӏыну дыхуейщ жаӏэурэ, ауэ мыр щэхуу яӏыгъащ, мыр щӏагъуэу утыку кърагъэхьэн ядаӏым. Иджы нэужь мы коронам иужь архивхэри нэхъ дижитал ӏэмэпсымэхэмкӏэ къралъхьэу сыту щӏадзащи, нэхъ къэтцӏыхунущ. Псалъэм папщӏэ, Инглиз, Ингилтерэм и архив и нэхъыбэр щэху дыдэхэр кърамылъхьагъэнкӏи хъунущ, ауэ мелуан бжыгъэкӏэ документхэр къралъхьащ. А лъэхъэнэм къыдэкӏа газетхэр зэрыщыту къралъхьащ. Аращи, инглиз парламентом адыгэхэм къащхьэщыжу мыхэр лӏыхъужьщ, мыхэр я бжыгъэр мащӏэми, ӏэщэ ямыӏэми, апхуэдизу къару ину императорие урысым пэувэжахэщ, мы лӏыхъужьхэм дадэӏэпыкъун хуейщ сыт жаӏэурэ парламентом псалъэхэр, унафэхэр щекӏуэкӏащ. Виксен хуэдэу кхъухьэхэри зыгуэрхэри дэӏэпыкъуныгъэ гуэрхэри къагъэхьащ, я лӏы губзыгъэхэм ящыщу зыгуэрхэри гъуазэ яхуэхъуну пӏэрэ, акъыл яратыну пӏэрэ жаӏэурэ зыгуэрхэр. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ щэху лэжьу я лӏыкӏуэхэри къаутӏыпщащ абыкӏэ. Аращи, Уэсмэнлымрэ Урысымрэ мыпхуэдэ зы унафэ ирагъэкӏуэкӏащ, ауэ Уэсмэнлым и гугъуатэкъым мелуан бжыгъэкӏэ къэкӏуэну. Апхуэдиз цӏыхур къригъэблэгъэну ӏэмал иӏакъым, зэрыжытӏауэ, зэхэлъэлъэжу ехуэхыу щӏидзат, проблемэ куэд иӏат Балканымкӏи, хьэрып щӏыналъэхэмкӏи зыкъэзыӏэту хуитыныгъэм щӏэхъуэпсу лъэпкъхэр зэрыщытам щхьэкӏэ. Yani апхуэдиз бжыгъэр къригъэблэгъэфын экономиекӏи, политикэкӏи къару иӏатэкъым. Ауэ Урысейр нэхъ текӏуэри занщӏэу псори кърихыу щӏидзам, нэгъуэщӏ ӏэмали щыӏэкъым, муслъымэнхэр яукӏмэ ярэукӏи жиӏаӏым. А лъэхъэнэм цӏыхухэр нэхъ мащӏэу щӏыналъэхэр, псалъэм папщӏэ, псыхъуэ Ешилырмак, Кызылырмак жыхуаӏэ псыхъуэ псымрэ псыхъуэ удзыфэмрэ ӏэгъуэблагъуэм мо псыхъуэщӏыхьу ехыу ирагъэтӏысхьахэщ. Ахэм бадзэ къызэрыщыхъум щхьэкӏэ цӏыхур щыпсэуну хуэхьэзыру щыттэкъым. Кӏуэ, сыт хуэдэми елэжьхэщи, щӏыналъэхэр къахуагуэшри ягъэтӏысащ. Итӏанэ ермэлхэр зыдэс къуажэхэм сытхэм нэхъ пэгъунэгъуу ахэми тӏэкӏу яхуэсакъыну, зыкъаӏэтын сыт хъумэ япэувэжыну сыту апхуэдэ политикэхэр екӏуэкӏащ. Гӏэрэп щӏыналъэмкӏэ ущехым деж гӏэрэп бадие, бэдэуи гӏэрэпхэм зыкъаӏэту сытмэ, ахэми а ермэлым хуэдэу пэувэжыну сыту, яни мыпхуэдэу зы стратегие щэхуи щӏэлъу яугуэшащ. Апхуэдиз цӏыхур зы щӏыналъэ закъуэм ирагъэтӏысхьэну апхуэдизу ину нэщӏу щӏыналъи щыӏэкъым. Сыт хуэдэ къэралми апхуэдиз цӏыхур къригъэблагъэу зы щӏыналъэ иригъэтӏысхьэну щыткъым, ар гурыӏуэгъуэщ. Аращи, апхуэдэ зы сэ сызыхуэзар документ закъуэщ архивым, ауэ нэгъуэщӏхэри щыӏэнкӏи хъунущ. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Тӏэ, ар таурыхъщ, хъарзынэ жыпӏащ, упсэу. Гъэщӏэгъуэнщ, мо цӏыхухэр дыхуейщ, ауэ щӏыналъэр дыхуейкъым. Апхуэдэу и гупсысэ гъэщӏэгъуэнщ, яни империер ягъэбэгъуэну апхуэдэу мурад зэи гупсысауэ къыщӏэкӏынкъым. Империем, Тырку империер, Тырку Осман, яни жыдэнт. Хьэу, Тыркум апхуэдэ гупсысэ иӏам. Итӏанэ нэгъуэщӏ зыгуэр къыщӏизгъужын хуейщ мыбы. Мы Тыркуеми исхэщ, ди жагъуэ зэрыхъущи, адыгэщ жаӏэу, ауэ адыгэм я нэхъ леишхуэр къезыха я бийхэм я идеологие къащтауэ загъэкоммунисту, загъэсоциалисту ныбжьэгъухэри диӏэщ. Ягъэкӏынукъым, псоми щыщи щыӏэн хуейщ. Ауэ мыхъунур мыращ, жаӏэр мыращ. Урысми дыкърихун гухэлъ иӏаӏым, адыгэхэри къикӏын гухэлъ яӏаӏым, къезгъэзаи щыӏэӏым. Ауэ Уэсмэнлым абыхэм яхуигъэкӏуа, яхуиутӏыпща динлэжьхэм а лъэпкъыр къагъэпцӏащ, жаӏэ. Мыбы пэжыгъэ хэлъкъым. Уэсмэнлым а щӏыналъэм игъэкӏуа дин щӏэныгъэлӏхэри щыӏэкъым, ахэм пропагандэ яхуащӏыну адыгабзэ фӏыуэ къэзыгъэсэбэп Уэсмэнлым дин щӏэныгъэлӏи иӏаӏым, адыгэхэми ар ядэну щытаӏым. Псалъэм папщӏэ, Крымым и чыӏукӏэ кӏуа дин щӏэныгъэлӏхэр ядаӏым адыгэхэм. Итӏанэ Мэрэтокъуэ жеӏэри, Мысырым Эзхэрым щеджауэ щӏэныгъэ куу бгъуэдэлъу зы гӏалим щыпсэуащ, Мэрэтокъуэ Нухь, гӏэрэпыбзэкӏэ тхылъ итхыу. Псалъэм папщӏэ, Нурул Мэкъабис фи тэуарихил Шаракис, адыгэхэм я тхыдэ ехьэлӏауэ нур, яни шэукъыр уэздыгъэр итхащ. Абы Мухьэмэд Абдухь хуэдэу муслъымэн дунейм нэхъ щыцӏэрыӏуэу щӏэныгъэ куу, гупсысэ куу зиӏэу зы щӏэныгъэлӏым рэддие хуитхащ. Яни Абдухь и гупсысэхэр игъэкъуаншэу гӏэрэпыбзэкӏэ тхылъ жэуап рисалэ хуитхащ. Иджы мыр Абдухь упэувэжын папщӏэ гупсысэ куу, щӏэныгъэ куу уиӏэн хуейщ. А Нухь Мэрэтокъуэм хэкур быунэкӏыу, муслъымэн щӏыналъэр быунэкӏыу нэгъуэщӏ къэралыгъуэ уӏэпхъуэныр гуэныхьщ, джаизӏым, жиӏэри къитхащ. Щапхъэу къихь, дэлилу къихь псалъэри Мухьэмэд пейгъымбарым и псалъэращ. Ла хиджрэтэ ба'дэ фэтхьи Мэккэ. Мэккэр Къытӏэрыхьащ, муслъымэн тетыгъуэр лъэщ хъуащ, иджы нэужь ӏэпхъуэн щыӏэжкъым, жиӏэурэ. Сыт щхьэкӏэ ущыӏэпхъуэм деж, щӏыналъэр къыщыбунэкӏым деж, муслъымэн динри, муслъымэн хабзэри абы щыбухуну аращ. Аращи, ар джаизкъым, ар пщӏэ хъунукъым, жиӏэри, езыри къэӏэпхъуаӏым, къэӏэпхъуахэри фӏэфтэкъым. Ауэ цӏыхур щызэтраукӏэм деж упсэун, япэ дыдэ упсэун хуейӏэ, япэрэ хьэкъыр упсэунращ, аращи, ахэри къикӏащ. Яни, мыр муслъымэн щӏэныгъэлӏхэм къагъэпцӏащ, ахэм кърашахэщ Уэсмэнлы хъалифэтым, пащтыхьым хуэпщылӏыну. Сыту ахэр щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ лъабжьэ быдэ зимыӏэ еплъыкӏэхэщ. Итӏанэ мы генералхэм Глазенап ирехъу, Булгаков ирехъу, ахэм къатхыжахэм ущыхэплъэм деж къуажэ тӏощӏиплӏ зым зэтрикъутащ, мыдрэм нэхъыбэ зэтрикъутащ, мэшхэр ягъэстащ, былымхэр зэтраукӏащ, цӏыхум и закъуэкъым, ӏэгъуэблагъуэри, экологиери зэтракъутащ, хабзэри бзэри зэтракъутащ. Мыхэр псори геноцидщ, лъэпкъгъэкӏуэдщ. Мы 1702 гъэм, плӏыщӏрэ и гъэм дунейпсо лъэпкъ зэгуэтым къищта унафэм деж ахэм ялэжьахэр псори зэрыщыту геноцидщ, лъэпкъгъэкӏуэдщ. Ягъэкӏуэдынур ягъэкӏуэдащ, къэнэжахэри кърахуащ. Къикӏын ӏэмал зимыӏэ мащӏэ тӏэкӏущ къинар. Адыгейм иджыпсту щэм тӏэкӏунитӏэ щӏигъуу аращ исыр. Мыпхуэдиз илъэс дэкӏащ, лӏэщӏыгъуитӏу дэкӏащ, лъэпкъым хэхъуар апхуэдизщ. Дэнэ кӏуам илъэс щитӏ ущӏэӏэбэжмэ, Адыгейм исар мелуаным нэст. Шапсыгъыр куэд хъурт, мелуаным нэст. Иджы минипщӏ улъыхъумэ, шапсыгъ ибгъуэтэжынукъым. Дэнэ кӏуа мыпхуэдиз цӏыхур? Аращи, геноцидри къэхъуащ, ихуныгъэри къэхъуащ. Мыхэр тхыдэм къитхыжын хуейщ. Документхэм фашист еплъыкӏэ ямыӏэуэ, урыс тхыдэтхэми, Европэ тхыдэтхэми, муслъымэнми, мымуслъымэнми цӏыхугъэм и хьэтыр щхьэкӏэ, цӏыхугъэм и хьэкъ и пӏэм иувэжын щхьэкӏэ мыхэр къатхын хуейщ. Адыгэм и закъуэкъым, нэгъуэщӏым яращӏылӏа лъэпкъ гъэкӏуэдхэри къарэтх. Жапоным китайхэр зэрызэтриукӏари къарэтх. Германхэм ялэжьахэри, французым ялэжьахэри, инджылызым ялэжьахэри псори къарэтхи. Кӏуэ, яукӏахэр зыми къигъэхъужыфынукъым, ауэ а лъэхъэнэм щыӏа ди адэжьхэм мыхъумыщӏагъэ зэрахьащ, къуаншагъэ лей къывахащ, къытхуэвгъэгъу жаӏэмэ аращ, нэгъуэщӏ зыри хуейкъым лъэпкъхэр яни. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Аращ, Нарт. Упсэу, Тхьэзэхуэхъу. Заур, уэ уи дежкӏэ къэдгъэзэжынщ 1101 гъэм Сочи къалэм сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ар щрагъэкӏуэкӏа ди адыгэ тхьэмадэхэр? Сыт хуэдэ унафэ къащта? 1101 гъэра? Нтӏэ. Мэджлис яухуара Аращ. Ара къыщӏэкӏынщ. Тхыдэм сыт къигъэлъагъуэр, сыт Нтӏэ, 1101 гъэм натхъуэйхэм, шапсыгъхэм, абзэххэм, убыххэм зыхыхьэри зы я унафэ зэрахьэну, я ӏуэху зэрахьэну зы парламент иджырей псэлъэкӏэу жытӏынщи, къыхаха мэджлис, абы и унэри яухуа убыххэм я щӏыналъэм Сочи. Иджы зауэр щекӏуэкӏым нэхъ проблемэшхуэу адыгэм я дей щыӏар сыт? Ди хъуреягъкӏэ къыщыс лъэпкъхэм, псалъэм щхьэкӏэ, Уэсмэн дыдэм е Урысейм елъытауэ ди зэхэтыкӏэр хуитт. Хабзэ димыӏэу жыпӏэнкъым. Дэ ди ӏуэхухэр ди зэхуакум хабзэкӏэ, адыгэ хабзэкӏэ зэфӏэтхыу дыпсэуа. Ауэ модерным къигъэхъуа къэралыгъуэ хуэдэ диӏакъым. Феодал лъэхъэнэм щыӏа къэралыгъуэ диӏа, псалъэм щхьэкӏэ, Къэбэрдей, Беслъэней, Кӏэмыргуей, Жэней жыпӏэмэ, ауэ модерным, Европэм и модерным къихьа псэукӏэ, зэхэтыкӏэ, ар дыдей къэмысурэ империе лъэщ хъуахэр бий тхуэхъуа. Иджы бий тхуэхъуахэр къыдэпсэлъэну адыгэм моу лъэпкъ хуэдэу дыкъалъытэну, къыдэпсэлъэну, я щхьэ ирамыпэсу, фэ фи зэхэтыкӏэр варвар зэхэтыкӏэр, фэ къэрал фиӏэкъым, фэ фи хабзэхэр нэмыщӏ, дэ ди унафэм фыкъыщӏэувэн хуейщ. Мис Фэтхьи зэрыжиӏам хуэдэу дэ культурэ нэсым, цивилизацие нэсым фыхуедгъэсэну жаӏэу яукъуэдийт. Арати, адыгэхэм къагурыӏуэт адрей къэралхэм зыпащӏэн щхьэкӏэ, адрей къэралхэр зыгуэрурэ дэӏэпыкъуэгъу зыхуащӏын щхьэкӏэ я зэхэтыкӏэм, я щытыкӏэм зы зэхъуэкӏыныгъэ гуэр зэрыхалъхьэн хуейр. Ауэ гупсысэкӏэ зэтемыхуэурэ, псалъэм щхьэкӏэ, имам Шамил и телъхьи щыӏа, шэригъэтыр лъабжьэ щӏын хуей жаӏэу. Абы я гупсысэм темыхуи Занокъуэ Сэфарбей, псалъэм щхьэкӏэ, я пашэу адыгэ къэралыгъуэр моуэ нэхъ европей щапхъэм нэхъ ещхьу езыхэри адыгэ пщыхэр, уэркъышхуэхэр пашэу нэгъуэщӏ модель гуэр ялъагъут адыгэ къэралыгъуэ къэгъэхъун хуейм. Псалъэм щхьэкӏэ, мис иджыпсту псоми зетхьэ адыгэ ныпри Занокъуэ Сэфарбей сымэ я фӏыщӏэкӏэ къэхъуа къэралыгъуэм и нэщэнэ гуэру, зэкъуэтыныгъэм и нэщэнэ гуэру. Арати, мис а шариат, шариатыр зи лъабжьэ моделымрэ мо Занокъуэ Сэфарбей и моделымрэ нэхъ пасэрей адыгэ хабзэм, адыгэ хабзэр тегъэщӏапӏэ ящӏу Европэм къэхъу къащӏэ трендхэр тегъэщӏапӏэ ящӏу. Мис а моделитӏыр зэпеуа зыкъомрэ. Мухьэмэд Амин Абазэхым наибу къакӏуэри, зы зэман кӏэщӏкӏэ адыгэу хъуар псори унафэм щӏигъэува. Ауэ псори абыкӏэ арэзытэкъыми, урысымрэ уэсмэнымрэ зэзэуэн зэрыщӏадзэу минрэ щийрэ тхущӏрэ плӏы гъэм шапсыгъхэр, убыххэр, натхъуэйхэр Мухьэмэд Амин и унафэм щӏэкӏри, Мухьэмэд Амин иухуа мэхъчэмэхэр сытхэр ягъэсри, Сэфарбий, Занокъуэ Сэфарбий и лъэныкъуэ хъуа. Итӏанэ а зауэри иуха, Кърым зауэ жаӏэ, тхыдэм ауэдэу къызэрыхэна Кърым зауэ, Кърымра нэхъыбэу щекӏуэкӏар зауэшхуэхэр. Зауэр иуха тхущӏрэ хы гъэм, илъэситӏ-щы дэкӏри Шамил яубыда, Мухьэмэд Амин зитыжа и имамым, и имамыр гъэр хъуати, ар зи наибу щыта Мухьэмэд Амини урысхэм ягурыӏуэри, о, зы пщӏэ гуэри къихьу, Абазэх и унафэм щӏэтахэри имыгъэпудыпу зы зэгурыӏэныгъэ гуэр урысхэмрэ, урыс генералхэмрэ Мухьэмэд Аминымрэ зэращӏылӏа. Ауэ ар Урысейм и лъэныкъуэкӏэ тактикурат, шапсыгъэр, нэхъ натухъейхэр, нэхъ ерыщу империем пэщӏэтхэр зэтраукӏэмэ, итӏанэ абэзэхми я ӏуэху зэрахуэну я мураду езыхэм ятхыж. Мыр зэкӏэ зы илъэс илъэситӏкӏэ абэзэхэр мамыру щысын щхьэкӏэ зэм хуэдэу дагурыӏуэнщи, итӏанэ езы абэзэхэми и унафэр тщӏыжын жаӏэу, ауэдэу илъэс илъэситӏкӏэ екӏуэкӏа, ауэ 1101 гъэм гурыӏуэгъуэ щыхъум зы мурад зэрыхуаӏэр адыгэу хъуам Бытырбыху, Урыс империем. Абэзэххэр Шапсыгъхэм я лъэныкъуэ хъужри, мис а нэхъ бжыгъэкӏэ нэхъ лъэщ, нэхъыбэ адыгэ лӏакъуэр зэгухьэри, мис а парламент хуэдэр яухуа. Дэ дыкъэралыгъуэщ, иджы зыхуагъэза къэралу хъуа. Мис дэ парламент дыухуа, зы унафэм дыщӏэтщ, дыхуитщ. Ди щӏыналъэм хуиту дисыну дыхуейуэра, зыми дрибийкъым, зыри дгъэбиину дыхуейкъым, ауэ Алыхьым къытхуигъэфэща ди хэкум дисыжыну лъэпкъыу, щхьэхуиту, ди хабзэкӏэ ди ӏуэхур зэфӏэтхыу дыхуейщ, жаӏэри. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, зэманыр блэкӏат. А илъэсищ къэнэжам куэд яхузэфӏэкӏыжакъым. Лӏыкӏуэ ягъэкӏуа, псалъэм щхьэкӏэ Лондон лӏыкӏуэ ягъэкӏуа, Истамбыл лӏыкӏуэ ягъэкӏуа. Тобэ ярэби, фыкъыддэӏэпыкъу, мис дэ ди ӏуэхур мыра, мыпхуэдиз илъэс хъуауэ ди хуитыныгъэм щхьэкӏэ дозауэ, жаӏэу. Ауэ а къэралхэми ауэдэ зэфӏэкӏи, ауэдэ гугъи яӏэжакъым. Я ахъшэ, я къару, я ресурс апхуэдэу гуащӏэу халъхьэну. Кърым зауэм иуха къудейуэрат. Инглызми проблем яӏэт, псалъэм щхьэкӏэ Хиндустаным зыкъаӏэтри, Инглызхэри империет. Урысейм Кавказырат иубыдыр, Инглызым Индустанырат иубыдри, зэриубыд щӏыкӏэри зыгуэрхэмкӏэ зэщхьт. А къиубыд цӏыхухэм гущӏэгъушхуэ яхуищӏу щыттэкъым. Арати, а мэджлисыр Ауэдэу къыхаха щхьэкӏэ, зы унафэкӏэ иужьрей илъэсищкӏэ экстреннэу жыпӏэн, моуэ зы зэуэ здеӏэу зы ӏуэхугъуэ къыздрахьэжьа щхьэкӏэ къехъулӏакъым. Зауэм зэриухар дощӏэ. Мэджлисри ӏуэху ящӏри зэрызэхахыу, десант ящӏри ягъэса урысыдзэм. Ар зэрынэщэнэ мыхьэнэ зиӏэ нэщэну къалъытэри, мыхэр адыгэхэр зэгурыӏуэпэмэ, зы быдэу зы къэралыгъуэ яухуэмэ, нэхъ гугъу драгъэхьын жаӏэри. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, псоми фӏы и лъэныкъуэ зиӏэм ӏей лъэныкъуэ гуэр иӏэ, псалъэм щхьэкӏэ адыгэм ди зэхэтыкӏэр ӏейуэ демократие. Псом хуэмыдэу а кӏахэ адыгэхэм, шапсыгъхэм, абазэхэхэм, абыхэм я унафэр зыми ирагъэщӏтэкъым, езыхэм я тхьэмадэжьхэм фӏэкӏа, ауэ тхьэмадэхэр зэхуэсыху, унафэ ящӏыху, а унафэр ягъэзэщӏыху, ягъэзэщӏэху зэман блэкӏт. А лъэхъэнэм, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм нэхъ ефӏакӏуэу щыта империехэр нэхъыбэу унафэкӏэ нэхъ зы лӏым и унафэу щыта империехэр а зэманым зы ресурс лей яӏэт, псалъэм щхьэкӏэ Урыс империе, арагъэу апхуэдэу зыщӏиубгъуар. Аращи, Меджлисым кӏэщӏу и хъыбарыр аращ. Зы ӏэмал гуэру къалъытэри, иужьрей илъэсищ-плӏым адыгэхэм ауэдэ зэхэтыкӏэ, ауэдэ парламент зэхэтыкӏэ яухуэри, иужьрей илъэсищым ауэдэу пэщӏэта империем тхыдэм къыхэнащ, ауэ куэд дымыщӏэр нэхъыбэщ тщӏэм нэхърэ. Ар зэрылэжьа, абы хэта, абы ящӏа ӏуэху. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мы мэджлысыр илъэсищкӏэ лэжьащ, ара? Нтӏэ, илъэсищ дыдэри хэт ищӏа? Псалъэм щхьэкӏэ абазэхэр иужь дыдэу гуащӏэу щызэуар минрэ щирэ хыщӏрэ тӏу гъэр, хыщӏрэ щы гъэм ирахуу щӏадза абазэхэр. Шапсыгъри Нэтыхъуайр псалъэм щхьэкӏэ къыпачри я унафэм щӏагъэува, сытми мэджлисыр зэхэзыхыжа лӏакъуэхэр псори а илъэсищ-плӏым зыкъуэту щытыжакъым. Ауэ ӏуэхур яублэри гуват фӏыуэ. А ӏуэхур зы илъэсищэ ипэкӏэ къегъэжьэн хуей ӏуэхут. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, упсэу. Адэкӏэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Мы лъэхъэнэм, мы лъэхъэнэм адыгэхэр политикэмкӏэ ӏуэху я ӏуэхур къару лъэщу щытауэ пӏэрэ? Сэра упщӏэр къызэрысхуэбгъэувар? Заурбек, уэ кӏэщӏу къызжепӏэтэмэ, нтӏанэ Фэтхьи уэ дей дыкӏуэнт. Тӏэкӏу кӏыхьыӏуэ хъуну жызоӏэри, чэзууэ дыпсалъэмэ нэхъыфӏщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ Фэтхьи дей дыкӏуэнси, удейкӏэ а упщӏэ дыдэм къыдгъэзэжынщ. Фэтхьи, уэ къыджепӏэтэмэ, абым Иджы дауэ уеплърэ? мы Туркием адыгэ щӏалэ гуэрхэри къытхуэзэу къыхокӏ. Адыгэхэр къэралыгъуэ хъуаӏым, къэралыгъуэ яухуэфаӏым, парламенту яӏэу, я тхьэмадэхэр хашэу щытаӏым, хуэдэр сыт жари. А лъэхъаным зэрыдунейр апхуэдэт. Яни нобэрей къэралыгъуэ зэтетыкӏэ щытаӏым. Адыгэхэр ситэ моу лъэпкъ цӏыкӏу къэралыгъуэ хуэдэу, абзэхэр зы къэралыгъуэ хуэдэу, шапсыгъыр зы къэралыгъуэ хуэдэу, къэбэрдей апхуэдэу псэуахэщ. Юнан Атинари апхуэдэт. Алманием минрэ хищӏрэ хуэдиз ӏэщхьэтет яӏэуэ цӏыкӏу-цӏыкӏуу принц-принц мысту зэхэтахэщ. Яни нобэрей щытыкӏэр а лъэхъаным щыӏаӏым. Перс империе, Османлы империе, Урыс империе, апхуэдэу империе инхэр щыӏащ. Мищым яку ит Кавказми а лъэпкъ цӏыкӏухэр езыхэм я щӏыналъэр яӏыгъыжу, езыхэм я тетыгъуэр яӏыгъыжу щытыкӏэр псэукӏэр апхуэдэт. Аращи, политикэм и мыхьэнэр, цӏыхухэр дахэу зэхущытыныр, зауэ-банэ ямыӏэу, зэрымыгъэкӏуэду зэдэпсэунурамэ, хъарзынэу политикэ яӏэт. Адыгэ лъэпкъхэр зэзэуэжаӏым, Кавказские войны жаӏэ. Умыщӏэмэ, Кавказ лъэпкъхэр делэ хуэдэу зэзэуэжауэ, зэрыукӏыжауэ мыхьэнэ кърагъэкӏ. Кавказ лъэпкъхэр игъащӏэкӏи зэзэуэжаӏым. Урысыр къатеуэри абы пэувэжахэщ. Итӏанэ, нобэрей къэралыгъуэ щытыкӏэр нэхъ дахэу, нэхъыфӏу жыпӏэфынури гугъущ. Яни милицэр сыт щыгъуи щыӏэу, полицэр сыт щыгъуи щыӏэу, цӏыхухэр яуплъыкӏу зэпыту, хуитыныгъэ щымыӏэу, мыр щытыкӏэ тэмаму къэпщтэфынукъым. Мы адыгэ лъэпкъхэр езыхэм я хуитыныгъэ езым яӏыгъыжу, я щӏыналъэм ису нэхъ зэтету цивилизациери нэхъ яӏэу щытащ. Мы Джеймс Белл къетхыж игъэщӏагъуэурэ Къафкъас тхылъхэр жыхуиӏэ тхылъым тыркубзэмкӏи къытеддзэжащ ар ди ныбжьэгъу гуэрым зэридзэкӏри. Сыту лъэпкъ гъэщӏэгъуэн жеӏэ, делэ яхэткъым жеӏэ, къысхуэвгъэгъу, бзылъхугъэ бзадж, зинэщӏ бзылъхугъэ яхэткъым жеӏэ, зиӏысыр ящӏэкъым жеӏэ, тутнакъ яӏэкъым, милицэ яӏэкъым жеӏэ. Апхуэдэ лъэпкъыр цивилизациер тэмэму игъэкӏуэтауэ араӏэ. А урыс дзэм яхэту тхакӏуэ, усакӏуэхэм къатхыжащ хъарзынэу. Мыхэм цивилизацие яхуэтхыну, яхуэтхьыну жаӏэт, ауэ ахэм я цивилизациер дэр нэхърэ нэхъ инщ, нэхъ лъэщ хуэдэу псалъэ дахэхэри жаӏэжащ. Француз цӏыху щэху лажьэу къэкӏуам француз лъэпкъыр кърекӏуэри аристократиер зиӏысыр адыгэхэм ябгъуэдэлъу ирелъагъу жаӏэри. Ар мыпхуэдэу щапхъэ дахэхэр щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, муслъымэн тхыдэм ущыхаплъэм деж, а япэрей хъалифэтиплӏым иужь къакӏуэ псори и адэм и къуэм иритурэ тетыгъуэр зэӏэпарыхащ сэшхуэкӏэрэ. Ауэ Египетым, Мысырым адыгэ султанхэм апхуэдэу зэратыжаӏыми зэӏэпахаӏым. Нэхъ хуэфащэми ар трагъэуващ нобэрей демократием ещхьу. Муслъымэныгъэми шура жеӏэ абы щхьэкӏэ. Адэм къыӏэпыхур и къуэм къищтэжыну араӏым. Апхуэдэ щытыкӏэр муслъымэныгъэми къезэгъкъым. Иджы мыпхуэдэ щапхъэ дахэхэр щыӏэщ. Аращи, нобэ щыт къэралыгъуэм хуэдэ къэралыгъуэ яӏаӏым жыпӏэу ахэр щӏэбгъэпудын щыӏэкъым. Итӏанэ зэкъуэтыныгъэ гупсыси яӏащ, зэкъуэтыныгъэ практикхэри яӏащ. А хыщӏэ зым ипэкӏи нэхъ цӏыкӏуу мыпхуэдэ щапхъэхэр яӏащ. Псалъэм папщӏэ, минрэ щийрэ тӏощӏрэ и гъэми шапсыгъымрэ абзэхымрэ апхуэдэу зэбгъэдэувэжахэщ. Иджы Уэсмэнлым и пащтыхь Дагъыстан лъэныкъуэм и нэхъ тыгъэхэр игъэхьурэ абы хъанхэр, шамхьалхэр езы и дежкӏэ къиукъуэдииным иужь итащ. Урыс пащтыхьри Дагъыстаным къыщыщӏэдзауэ Шапсыгъым къэсыху псоми тыгъэхэр къахуигъэхьурэ а пщыхэр, тхьэмадэхэр езы гъусэ яхуэхъуну щӏэхъуэпсахэщ. Ар дуней политикэщ. Ауэ шапсыгъми абзэхми ар ядаӏым. Дэ урысым депсэлъэлӏэныр, мамырыгъэ дэтщӏыныр дыдэу щыткъым. Ар дымыдэуэ дауэ и жьауэ дыщӏэувэн? Жаӏэри жэуап иратыжащ. Яни зауэр гугъущ, лъэпкъыр егъэкӏуэдауэ ар къыхахащ, урысым и жьауэ щӏэувэныр ядаӏым. А хыщӏрэ зы гъэм яухуа хасэшхуэр гъэщӏэгъуэнщ ар, нобэрей парламентым ещхьщ ар. Эялэт пщыкӏутӏу иугуэшащ убых тхьэмадэм Джырандыкъу Бэрзэдж. Хьэдж Джырандыкъу Бэрзэдж лъэпкъ псоми ящыщу нэрыбгитху пщыкӏутху делегэ хуэдэу, делегацие хуэдэу лъэпкъхэм я тхьэмадэхэу ягъэунэхури, нобэрей къэралыгъуэ систэму ягъэпсыну щӏэхъуэпсахэщ. Абы ипэкӏэ имам Шамили имамат къэралыгъуэ хуэдэу къэралыгъуэ систэм игъэпсыну щӏэхъуэпсащ, иджыри хъарзынэуи игъэкӏуэтащ, ауэ мыхэр псори зэхакъутэжащ. Урысыр ӏэмал иритыну угугъэра мыпхуэдэ зэкъуэтыныгъэм, зэбгъуэдыхьэным, лъэщ ухъуным, къару ухъуным? А хасэм унафэ хъарзынэхэри къащтащ. Адыгэхэр зыуэ зэкъуэту зы парламенту, зы хасэ, мэджлис зэраухуар тхьэмадэми зэрыжиӏауэ, а лъэхъэнэм щыӏэ къэралыгъуэ инхэм псоми хъыбар ялъынагъэӏэсащ, лӏыкӏуэхэр ягъэкӏуащ. Адыгэ псори къызэщӏиубыдэу зэрыщытыр мы зэкъуэтыныгъэм ар ягъэӏуащ. Вилает Яни ӏэгъуэблагъуэ пщӏыкӏутӏу зэраугуэшар, ахэм псоми тхьэмадэхэр зэрыхуагъэувар ярагъэӏуащ. Ауэ а Ингилтерэр ирехъу, Осмэнлыр ирехъу, апхуэдизу яфӏэфӏу къакъуэуваӏым. Осмэным къару къыхуэнэжатэкъым, ауэ Инджылызми а лъэщ хъу зызыубгъу урысым бий хуэхъуныр къищтаӏым. Ауэ адыгэхэр езэуамэ фӏэфӏт. Адэ Афганым нэсэ адыгэхэр а езым и коммерс гъуэгум пэӏусу ар яригъэухъумэн гухэлъ ящӏат инджылызхэми. Яни а тӏэкӏу нэхъ дызэщӏэӏэбэжмэ, фарисихэр адыгэ лъэныкъуэм куэдрэ къэкӏуэфаӏым, ауэ Дагъыстан лъэныкъуэр нэхъ яубыду яӏыгъыным хуеяхэщ. Уэсмэнлым Къафкъас щӏыналъэр къищтэуэ езым и щӏыгу хуэдэу имыӏыгъыу щытми, урысымрэ езырэ и зэхуаку зы чэу лъагэу, чэу ину ахэр мыбыкӏэ къимыгъэкӏуэну, иухъумэну абы щӏэхъуэпсащ. Щхьэж езым и политикэ, и стратегие, и фейдэ зыхэлъыр зэрехуэ. Аращи, адыгэ лъэпкъыр къафӏэӏуэхуу араӏым, езыхэм я политикэхэр кърахуэкӏыу аращ. Адыгэхэм я зэкъуэтыныгъэр дахэу яухуат, ауэ къару къахуэмынэжу зауэм кӏэух иратри, къэнахэри ирахуащ. А ирахун ӏуэхури мыбыкӏэ щыӏэ сэмэгу еплъыкӏэр нэхъ къэзыщтэ ди ныбжьэгъухэм езыхэр къикӏащ, сыт жаӏэ? Езыхэр къикӏаӏым, хьэ минибл илъэс минибл зэриса и щӏыналъэр хьэ щӏибгынэн хуейр зы цӏыхум? Кърахуащ. Абы и пэжыпӏэр, и документыр урыс архивхэм сытхэм ящӏэлъми сымыщӏэ, ауэ тыркубзэкӏэ къытрадза литературэм хэтщ ари. А царым и къуэшу и къуадзэ унафэ къыхуищӏауэ зы мазэ пӏалъэ къаритащ. Фикӏынмэ фикӏ е аткӏэ Сыбырымкӏэ фыкӏуэ, армырмэ, яни гъэр, гъэр хуэдэу фыкъэтщтэнущ щыжаӏэм деж, егъэзауэ къикӏын хуей хъуахэщ. Нэхъ хэт и хэку ибгынэуэ гуфӏэурэ нэгъуэщӏ щӏыналъэ кӏуэн. Мес иджы Израиль Газэ лъэпкъыр, Газэ дэсхэр ирихууэ Синамкӏэ, Мысырымкӏэ, Фирхьэуным я зэманым езыхэр къыщрахуауэ зыщыпсэуа Сина пшахъуэ щӏыналъэм ирагъэтӏысхьэн планхэр зэрахуэ. Газэ лъэпкъыр хуейуэ кӏуэн абы, гуфӏэурэ кӏуэн. Адыгэри къэкӏуахькӏуэ къэкӏуаӏым, туристу къэкӏуаӏым, лэжьэну къэкӏуаӏым, кърахуауэ егъэзауэ, я псэ кърагъэлын щхьэкӏэ къэкӏуауэ аращ. Яни а къэралыгъуэ ӏуэхур, политикэ ӏуэхур нобэ зэрыщытым хуэдэу тэмаму зэхуэдэу щытаӏым а лъэхъэнэм. Лъэпкъым езым и ӏуэху зэрихьэжмэ, абзэхэм, шапсыгъым, бжьэдыгъум, хьэтыкъуейм, беслъэнейм, къэбэрдейм сытми, ар къэралыгъуэ системэр апхуэдэу щытащ. Ауэ зы зауэ хъумэ, зы хуэныкъуэ хъумэ, псори зэбгъуэдахьэу, дзэри псынщӏэу къаугъуейу, унафэри, хасэри псынщӏэу зэхашэсу, унафэри къащтэу щытахэщ. Нэхъ нобэрей парламентым хуэдэу илъэсиплӏкӏэ, илъэситхукӏэ зыгуэрхэр хашу, абы мазэ къэс ахъшэ ирату ягъэлажьэу сыту щытаӏым ар, апхуэдэтэкъым. Упсэу, Фэтхьи, упсэу, Тхьэ къыпхуэхъу. Ди нэтыныр кӏыхь хъуащ, ауэ гугъу фэдгъэхьауэ къыщӏэкӏынщ, зэманыр хуэкӏуэдауэ щытщ. Ауэ Заурбэч, уэ уи дежкӏэ къэдгъэзэжынщ иджыри зэ. Мо дэ ди лъэхъэнэ уэршэрыр илъэситху зэхуаку мыст адыгэм и щыгъуэ махуэм нэгъунэ. Абым дытопсэлъыхьуращи, минрэ щийрэ хыщрэ зы гъэм къикӏыу хыщрэ плӏы гъэм нэгъунэ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ щекӏуэкӏуа а парламентым нэужь? Ари къыджепӏатэмэ. Нэхъ кӏэщӏу хъуну пӏэрэ? Хэкум 1101 щыщӏэдзауэ 1143 хъуху жыпӏа? Плӏы хъуху. Яни, мис мы накъыгъэм и 91 деж нэгъунэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ щекӏуэкӏа? Мо нэхъ инышхуэхэ, нэхъ мыхьэнэшхуэхэ? Иужьрей илъэсищ-плӏым Урысейм, Урысей империем и планыр ягъэзэщӏащ. Лъэпкъыр псалъэм щхьэкӏэ жылагъуэ ирахухэм занщӏэу ахэр зытеса щӏыналъэм къэзакъхэм я станицэр иращӏыхьурэ, ауэдэу зы псыхъуэ псалъэм щхьэкӏэ е зы щӏы кӏапэ яубыдмэ, исхэр ирахумэ, къэзакъхэр ирагъэтӏысхьурэ, мис ауэдэу лъэбакъуэ зырызурэ япэщӏыкӏэ хы ӏуфэм ӏуахуащ адыгэр, итӏанэ къуршми къущхьэдэхри, адрей къэнэжа тӏэкӏури залмыгъэкӏэ хэкум ирахуа. Абы кӏыхьу утепсэлъыхь хъунущ, ауэ мис Фэтхьий жиӏауэ, хэт сыт жимыӏэми, щхьэусыгъуэ ӏэджи къэпхьыфынущ. Псалъэм щхьэкӏэ Урысей империемрэ Осман империемрэ зэгурыӏуащ, щӏыналъэм Урысейр хуейт, цӏыхум муслъымэн зэуэну, игъэзэуэну, сэ сщӏэ мыгъуэрэ и къэралыр абыхэмкӏэ игъэбыдэну Осман империер хуейт жыпӏэу. Ауэ а илъэсищым екӏуэкӏам ухэплъу щытмэ, езы дзэм хэта урыс офицерхэм ятхыжауэ е а ӏуэхушхуэм мис зы щапхъэ. Зауэр иуха нэужь 100 000 щӏигъу медаль ящӏа Дыгъэ Къуэкӏыпӏэ Кавказыр зэрыубыдам и фэеплъ медаль жаӏэри, 200 000 700 000. Ауэдиз цӏыху хэта а ӏуэхум илъэсиплӏкӏэ. Куэдым я нэгу щӏэкӏащ ар. Тхыгъэу гъуни нэзи иӏэкъым, жыхуиӏэм хуэдэщ. Мемуар, рапорт зыгуэр Уэсмэн архивми къыщыбогъуэт, ди Урысей архивми къыщыбогъуэт. А икӏахэр щӏикӏар муслъымэн щӏыналъэм къыщыхутэну хъуапсэуратэкъым е сэ сщӏэ мыгъуэрэ нэхъ щытхъэну щӏыналъэ къалъыхъуратэкъым. Ахэр мыжурэпэкӏэ ирахуа залмыгъэ защӏэу, ауэ зыкъащӏэжыну, къэувыӏэну, епсыхыжыну, етӏысэхыжыну ӏэмал ирамыту. Иужьрей илъэситӏым сыт унафэу къытхуэфщӏми дыарэзыщ, ауэ хэкум дыкъивмыху, дыкъэвгъанэ жызыӏа къахэкӏа куэду. Абазэхэми, нартухъайхэми, шапсыгъхэми, убыххэми икӏэ дыдэу ахэрат къызылъысар а ультиматумыр. Я фикӏ, я Псыжь тафэм дей фыкъехи, къуршым фи хэкум фыкъикӏи, хы ӏуфэм фыӏукӏи, убыххэм епсэлъар генерал Гейман. Псыжь дей зы щӏы къыфхухэтхащи, абдей фытӏыс жаӏати, ультиматум ягъэувт. Иджы а Псыжь дей къыхэха щӏына, къыхаха щӏы кӏапэм миллион дэнэ къэна, цӏыху минищэ щыбгъэтӏысыфынутэкъым. Ультиматум нэпцӏурат ар гурыӏуэгъуэт зэромыгъэзэщӏэфынур. Сыт хуэдэ ӏэмали къагъэнаӏым ирахун щхьэкӏэ адыгэр. Зы процент гуэри къэбгъуэтынщ абы псалъэм щхьэкӏэ хьиджрэ дощӏ, муслъымэн къэралыгъуэм докӏуэ жызыӏа. Зы процент гуэр, ауэ нэхъыбэр, процент бгъущӏыр, мыжурыпэкӏэ ирахуа. топышэкӏэ ирахуа, залымыгъэкӏэ ирахуа а илъэсищым. Щӏэӏым абы нэхъ лейуэ дауэдэ илъэсым, дауэдэ псыхъуэ иралъэщӏэкӏами, дауэдэ жылагъуэ ягъэсами, дауэдиз цӏыху, дауэдэ псалъэм щхьэкӏэ къалэм, Новороссийск е Анапэ икӏами, утепсэлъыхьыфынущ, иджы и тхыгъэ щыӏэщ а статистикэр убзыхуауэ, зэгъэщӏауэ утыку къилъхьэн хуей. Хуэгъэфэщауэ цӏыху дапщэ иса хэкум, цӏыху дапщэ Уэсмэным нэса а илъэсищ плӏым. Цӏыху дапщэ зауэмрэ а гъуэгумрэ дэкӏуэда. Ар псори статистикэ щӏэныгъэу къэхутэн хуей. Ауэ къэхъуар зыщ, езыхэм жаӏэжа я бзэкӏэ, япэ дыдэу ар жызыӏэжар Лев Тихомиров жаӏэри, езы урыс тхыдэм, литературэм жыджэру хэтауэ зыгуэрщ ар. Щӏэӏым фыщыгъуазэми, 1121 гъэм адыгэр изыхуну урыс генералхэм зыхагъэува планыр къабыл зыщӏа Александр Езанэр езы урысхэм яукӏыжа, къагъэуа къалащхьэм гуэркӏэ щӏадзэри. Мис а гупым я пашэу хэта Лев Тихомиров. Езыр ди хэкум къыщалъхуат, и адэр дзэм хэту дохутырт. Илъэс пщыкӏуз, пщыкӏуплӏ фӏэкӏа мыхъуу, лъэхъэнэм 1141-м, 1143 гъэм мыбдеж щыпсэу, Новороссийск щыӏэу, Анапэ щыӏэу и нэгу щӏэкӏа. Апхуэдэу сэмэгуу ежьауэ езыр и гупсысэкӏэ я пащтыхьыр зыукӏыжахэм жыджэру хэтауэ щӏэпхъуэжри, Европэм тӏэкӏурэ исри, щӏегъуэжщ, тобэ къихьыжри, Урысейм къэкӏуэжри, монархисту, пащтыхьым и телъхьэу, пащтыхьыгъэм фӏэкӏа Урысейм зыри езэгъкъым, жиӏэу, ауэдэу и гъащӏэр иуха. Мис абы зы тхыгъэ иӏэщ, езым и нэгу щӏэкӏахэр итхыжуи. Зы ӏыхьэфӏ зауэмрэ адыгэм я лъапсэрыхымрэ теухуауэ зы ӏыхьэфӏ а и тхылъым хэтщ. Мис абы тобэ ярэби япэу жиӏа къихауэ. Мы мурад Евдокимов сымэ мурад ящӏар, мурад яухуар зэщхьыр зы лъэпкъым адрей лъэпкъыр иукӏыу. Аращи, фӏы лъэпкъ къемыкӏуэкӏауэ. Залымыгъэ, лъапсэрыхэ, лъэпкъгъэкӏуэд. Зы ӏыхьэшхуэр, ӏыхьэфӏыр зауэм ихьа, гъуэгум ихьа, емынэ уз зэрыцӏалэ узхэм, гъаблэм, шхын ямыгъуэтым, щӏыӏэм, бжьыхьэ кӏасэми, щӏымахуэми. Куэду щыӏэщ абы тетхыхьа, ар зи нэгу щӏэкӏа Тихомировым къыщынэмыщӏаи, нэхъ пасэжуи дзэм хэта офицерхэми ятхыжауэ куэд щыӏэщ. Уэсмэным нэсами, занщӏэу зыхуей ягъуэтакъым, дауикӏ, етӏысэхыху зыгуэр зы къуажэ жылагъуэ яухуэху гугъу ехьащ, зыкъом яхэлӏыкӏа зы 90% хуэдиз, тобэ ярэби, а илъэситӏ-щым нэхъ уэру, нэхъ ӏуву щикӏым, а Уэсмэным нэсахэм щыщи дунейм ехыжа, хэкум къинар дощӏэ, зы Минищэ иримыкъу гуэр псори зэхэту, адыги абази. Абхъазиер хэмыту жыхуэсӏэрщ. Къэбэрдейм щыщӏэдзауэ Бжьэдыгъу къалэ нэс. Аращ а илъэсищым къэхъуар. Ар зэи дигу идгъэхуэнукъым. Пэжщ. Пэжщ. Ди тхыдэм тхыдэ, яни тхыдэ таурыхыр инщ, ауэ ныщхьэбэ мыдей къэдгъэувыӏэнщ ди нэтыныр. Дыщогугъэ иджыри зэ фи гъусэу Фэтхьи уэ Заурбэчи иджыри мы зэхуэс хуэдэу тщӏынщ. Абы и нэужь дэнэ лъэсами нобэ а таурыхыр къыджыфӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт апхуэдэу ӏэмал къыдэфтмэ. Иужьрей упщӏэм фэ тӏум елъытауэ мо кӏэщӏу къыджыфӏэтэмэ, сыт хуэдэ ущийхэр, сыт хуэдэ дерсхэр къэтщыпыну мы таурыхым, мы тхыдэм? Фэтхьи, уэ уи дей къыщӏэддзэнщ, ауэ мо кӏэщӏу къыджыпӏэтэмэ. Иджы тхыдэр къызэпрыдгъэзэжу нэгъуэщӏ зыгуэру дгъэлэжьэфын ӏэмал иӏэкъым, ауэ абы къыхэтхыфыну дерсхэр щыӏэщ. Иджы адыгэ куп щыӏэщ, урысыр къиямэтыр къэсыху ди бийщ, дезэуэн хуейщ, итхужын хуейщ, сыт жаӏэу. Ар еплъыкӏэ тэмаму слъагъукъым. Зы гупи щыӏэщ, зыри жедмыӏэуэ щэху-щэхуу дафӏэпсэумэ, аращ дэнэ дыщыӏэми, урысми, хьэрыпми, тыркуми, щэху цӏыкӏуу дыпсэу, дызэрыпсэуфу дыкӏуэмэ. Ари еплъыкӏэ пэжу къэслъытэкъым. Дыщӏэзэуэни щыӏэкъым, мыпхуэдэу щэху-щэхуу дыщӏыщысыни щыӏэкъым. Ди щхьэм кърикӏуахэр ипэжыпӏэкӏэ архив документхэм елъытауэ щӏэныгъэлӏ тэмамхэм, объектив еплъыкӏэ зиӏэхэм къызэрахутэжу, ар ӏуэхум и пэжыпӏэ япэкӏэ дэ зэдгъэщӏэжын хуейщ, цӏыхубэм я пащхьэ итлъхьэн хуейщ. Ар зы. Ар тхыдэм, ди адэжьхэм къащӏэнауэ ди пщэм дэлъ зы къалэнщ. Етӏуанэуэ, а щӏэныгъэр тхыдэ, тхыдэм ипкъ иту утыку къихьа нэужь, хьукъукъ, право, итӏанэ лъэпкъ зэхущытыкӏэхэр, международные отношения хуэдэу, абы и лъэныкъуэкӏэ утыку илъхьауэ мы мес Африкэ мыстым Ипщэрэ Африкэм иджы Израиль мэхькэмэм иритри, нобэ Нетаньяху щхьэкӏэ дэнэ щыфлъагъуми фыубыдын хуейщ жиӏэу унафэ къащтэну щытащ, абы ирипсэлъащ. Апхуэдэу мыр мы ӏуэхур Европэ цӏыху хуитыныгъэ мэхькэмэм, дунейпсо мэхькэмэм сытым я пащхьэ илъхьауэ, символик мыхъуми, нэхъ мыхъуми, зы унафэ къягъэщтэн хуейщ. Абы адэкӏэ адыгэ лъэпкъыу дунейм дэнэ щыпсэуми, я адэжь хэкум, хэкужьым игъэзэжын ӏэмал къигъуэтыжын хуейщ. Нобэрей Урысейм и унафэщӏхэми адыгэ, абхъаз, шапсыгъ, къэрэшей, тэтэр хэт сыт сыт щыгъуэ яужьрэ дуней, етӏуанэрэ дуней зауэм иужьи ирахуахэри дыхэту, мыхэм псоми къытхуэгъуэр яжраӏэн хуейщ. Мыр цӏыхугъэми къезэгъыр аращ, цивилизацием къезэгъри аращ, цӏыху хуитыныгъэхэм human rights-м къезэгъри аращ, демократием къезэгъри аращ. Игъэпудынукъым ахэр, нэхъ игъэлъэпӏэнухэщ иджыри. Итӏанэ, нэгъуэщӏхэм ялэжьа цӏапӏагъэхэр, фӏейхэр, мыхъумыщӏагъэхэр уи дамэм телъу къыщӏепхьэкӏыныр сыт? Хыфӏэдзэж ахэр фӏейт, ящӏэн хуейтэкъым, ящӏащ, ауэ дэ ар пэжу къэтлъытэкъым жаӏэмэ, зэфӏэкӏащ ӏуэхур. Аллахь Тэхьэлэм сэ гу пцӏанэкӏэ зыхузогъазэ, солъэӏу, а лъэпкъгъэкӏуэд къащращӏылӏа лъэхъанэм дунейм ехыжа ди нэхъыжьхэм, Псори джэнэткӏэ игъэгуфӏэну, иджыри а ихуныгъэ лъэхъанэм хы ӏуфэхэм е зыдагъэтӏыса щӏыналъэхэм яшхын ямыгъуэту узым икъутэуэ я дунейр зыхъуэжа ди лъэпкъэгъу псоми джэнэтым я нэхъ увыпӏэ лъапӏэр къаритуэ игъащӏэкӏи игъэгуфӏэнуэ солъэӏу. Аллахьым абы фӏэкӏа адыгэ лъэпкъми нэгъуэщӏ лъэпкъхэми гузэвэгъухэр къаримытыну, къаримыгъэлъэгъуну, мы геноцид ихуныгъэ лъэпкъгъэкӏуэд хуэдэ цӏыху лъэпкъыр зыгъэпуд, цӏыху лъэпкъым и дежкӏэ напэншагъэ нэхъ ину щыӏэ мыхъумыщӏагъэхэр телъыджэхэр зэрыщыту хыфӏадзэжыну, а цӏыхугъэм нэсыну, а цивилизацэм нэсыну Аллахьым апхуэдэ къару, апхуэдэ гъуэгу нэху къаритыну солъаӏуэ. Мы нэтыныр зэребгъэкӏуэкӏам щхьэкӏэ уэри Заурбэчи хъарзынэу къызэрыхэлэжьам щхьэкӏэ си гуапэщ. Тхьэразэ къыфхуэхъу, узыншэу. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Заурбэч, уэри мы упщӏэ дыдэм къыджепӏэтэмэ, сыт хуэдэ дерсхэр? Тхьэмадэм дахэу кӏэух псалъэр иухуащи, абы дэсщӏыгъунраӏым. Нобэ щыгъуэщӏ махуэм дунейм ехыжа ди адэшхуэхэм, ди анэшхуэхэм дууэу, лъэӏуу хужаӏауэ хъуар Алыхьым къалъигъэс, увыӏэпӏэ дахэ Алыхьым къарит, дэри и пӏалъэр къэсмэ, абыхэм я пащхьэм напэ хужькӏэ иувэжын дэтхэнэ зыри дищӏ. Амин. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъуа. Нтӏэ, ныщхьэбэ гугъу федгъэхьауэ къыщӏэкӏынщ, сыхьэтыр гувауэ хъуащ. Ауэ Тхьэразэ къыфхуэхъуа, ӏейуэ ди гуапэ хъуащ апхуэдэу зэман зэрыкъыхэфхари, фи лэжьыгъэ, фи къэхутэныгъэ дахэ лэжьыгъэ утыку зэрыхэфлъхьари мы ныщхьэбэ ар къэдгъэунэхуам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуащ, Тхьэразэ къыфхуэхъуа. Иджыри дыщогугъ Тхьэм жиӏэмэ, щӏыӏэм. Апхуэдэу ӏэмал къыдэфтмэ иджыри зэ зэхуэс тщӏынси, мы нобэ дыувыӏа лъэхъэнэм щыщӏэдзу нобэ нэсыхукӏэ ди адыгэ ӏуэхум дэнэ едгъэкӏуэкӏуну абым дыдэпсэлъыхьмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Тхьэразэ къыпхуэхъу иджыри зэ жыдоӏэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу уэри, Нарт. Нобэ ди щыгъуэ махуэщ, ди адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми мэщыгъуэ. Мы махуэм щымыгъупщэу ди тхыдэм къэнэжащ, ди гум къэнэжащ. Ди адэжьхэм фэри жыфӏам хуэдэу Алыхьым джэнэтым ирагъэфӏакӏуэ псоми. Тхьэразэ къыпхуэхъу иджыри зэ жыдоӏэж. Хъеркэ дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэмэ. Ныщхьэбэ ди гъусахэр, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр, Тыркуем щыщ доктор, профессор Нэгуэрхьэ Фэтхьи, иджы хэкум щыщ къысхуэгъу адыгэ социолог ара. Итӏанэ ди гъусар хэкум щыщ ди къуэш лъапӏэри адыгэ тхыдэтх къэхутакӏуэщ Къэжыхэ Заурбэч. Тхьэразэ къыфхуэхъуа, хъеркэ дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу фыщыта. Узыншэу.